أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullah. Ami Mufid Sarkani, aijja dase 31 tarík Októbar 2025. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Arkanor mazé dase fottek din Mog bagi ókkol loiyaré dase, musolmanor ducmon ókkol loiyaré dase, Arkan Mujahid Party loiyaré dase, Mog bagi zin asé, terrorist hín loiyaré dase, fottek din dase Arkanor mazé maramari ór. Alhamdulillah, summa alhamdulillah, Allah pake dase mujahid báin zin asé, hínoré dase fottek ekkán sizottún, fottek uggwá mukabalattún dase Allah pake mujahidin ókkoloré zita de dahá zar, alhamdulillah. Te hás gorí dase goto haliya 30 taríka ziba Sheikh Burhan sáb damot barakatuhum híba dase baçi mikká ekkán dase record voice video diye hás gorí. Híyanor babute foila cúrur mazé Allar hañsé dase beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Zin Mog bagi ókkol, zin Allar ducmon ókkol, Allar Rosulor ducmon ókkol asé, hín lorai gorí de héçe dase Allah pake fottek ekkán hamottún, fottek uggwá zomottún moidanor mazé zin asé mujahidin ókkol hínoré dase zita de híyanolla buliyaré, ar dase dhoilla bodhoilla somosto musibotottún dase Allah pake hefazot gorí de híyanolla buliyaré dase Allar hañsé beca beci cúkuriya ókkol adai goijjé. Añára ziba Sheikh Burhan sáb damot barakatuhum híba dase Allar hañsé beca beci cúkuriya adai goijjé. Hás gorí dase añára Allar hañsé beca beci cúkuriya adai gorí, kiyólla hoilé añáráre Allah pake hefazotor sáñte, aramiyotor sáñte raikké de híyanolla buliyaré, alhamdulillah. Ar ekkán hotá hoóide dase ziba añárar mozlum lidar Amir Muhtaram Hafez Ataullah sáb damot barakatuhum híbar loiyaré hotá hoiyé, híbar loiyaré hoiyé de hondilla hoilé híba nizor biçi fuain fuziyain thiañ fucár cúk cántiré dase félaiyaré cúde Arkanor zobinor mazé dase 810 bosór mula Allar rastar mazé dase kurbani diyé de. Nizor maloré, zanoré kurbani diyaré dase cúde Allaré razi goríbolla buliyaré, fura 40 lak Rohingya zatir hókolla buliyaré, Arkanor mazé zin kafer ókkol asé, zin musolmanoré zulum goijjé de ducmon ókkol asé, hín loiyaré lorai goríbolla buliyaré Arkanor mazé goillé 810 bosór mula Arkanor mazé beca beci mehénnot ókkol goijjé. Ar dase ziba añárar Hafez Ataullah sáb asé híba endilla hodún Arkanor mazé ham toiyari gorí di giyé, fura Rohingya zatiye dase cúkuriya adai goittó saá de óile cúkuriya adai gorí no faribó, hén hoiyaré dase Sheikh Burhan sáb damot barakatuhum íba hoiyé. Alhamdulillah, fura Rohingya koumottún buzón saá aij foijjonto, ziba añárálla buliyaré, añárar koumolla buliyaré, cúk cántittún dase zin university accíl, Islamic University re dase eriyaré, añárar decór mazé cúde maa boinindor bodola loibolla buliyaré, cúde fura zatir koumor bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé mosjid madarasa ókkol fura di félailé, masum ókkoloré fura di di hínor bodola loibolla buliyaré, Arkanor mazé goillé nizor hókolla buliyaré. Te alhamdulillah, híba 810 bosór mula fura Arkanor mazé mehénnot goijjé. Aijja tarík ibár mazé, bosór ibár mazé dase Bangladecor sorkare gereftar goijjé. Añára acá gorír híbare ze zeçé raikké, ze hálotor mazé raikké, aramiyotor sáñtor mazé, hefazotor sáñtor mazé rakíbo buli añára acá gorír. Ar dase híbare ducmon ókkolottún dase Allaye fottek ekkán sizottún yar age accíl de hínor mazé hefazot goijjé. Añára acá gorí ehóno dase híba ze zagar mazé asé, hé zagar mazé aramiyotor sáñte onorá rakíba buli añára acá gorí fura koume. Te alhamdulillah, aró dase ziba Sheikh Burhan sáb asé, híba boyan goijjé de, elan goijjé de hondilla hoilé zin commander ókkol asé, boro boro zimmadar ókkol asé, tarfore dase cúñço cúñço sáñti báiyain ókkol asé, mujahidin báiyain moidanor mazé ham gorédde. Toi dhoilla bodhoilla rastar mazé mujahidinor mazé ham gorédde báiyain, zin sobut aró de goillé giyói. Te hás gorí dase Sheikh Burhan sábor hotár mazé dase zine sobut goré, zine modot goré, héçe dase bekkún goli giyói. Kiyólla hoilé Allaye hoiyé zibáre mujahid asé, híbare sobut goré de, híballa sóiyi bafe de, bála bafe de, hín foijjonto ki faibo? Allah pake foijjonto hoiyé zin mujahid ókkoloré sobut goré, zine dase bála rasta dahá diye, yáto modot goré, hínoré foijjonto Allah pake dase beci muhábbot goré, beci fosón goré. Allah pake hínoré yó cóhidor dorozar mazé nosib gorouk bekkúnoré. Incállah Allah pakor hañsé dase beci beci fosón, zin mujahidin ókkoloré fosón goré de manúic asé hín. Te onora faro de óile mujahidin ókkoloré folo goríba, ar uggwá mujahidin, ar uggwá partir báiyaindoré gail no diba, gail diya háram, Allaye gail no dibolla mana goijjé, Allar waste gail no di faille behétor óibo. Allar hañsé fottek uggwá báiye zodi koumolla sóiyi sóiyi gorí ham no goré de óile oinno parti ókkole hínolla hédayot dóma giyum, oinno partir báiyain zin asé, hínoré dase hono hálotor mazé zin ARSAr freedom fighter mujahidinoré fosón goré de báiyain asó, añárar dhoóñr báiyain, sasain, zeto dilla manúic ókkol asó, héto dilla maincé dase zin oinno partire fosón goré de báiyain asé, hínoré dase gail no diba, sóiyi sóiyi ham goré de óile híba añár bái, híba dase Allar priyo manúic, híba dase Allar bondú. Sóiyi sóiyi zodi din Islamolla, sóiyi sóiyi zodi musolmanolla, zodi sóiyi sóiyi zodi nizor decólla, wotonolla ham goré de óile híba añár bái. Hono hálotor mazé añár ducmon no. Hás gorí dase añára acá gorí dhoilla bodhoilla parti zin asó, nam dóri no hoór, hínoré dase añárar koumolla ham goríba buli añára fura zatiye 40 lak Rohingya koume acá gorí, Allah pakor hañsé onoralla dua gorí, hedayotor dua. Alhamdulillah, Arkanor mazé dase ARSAr mujahid báiyain zin asé, híne dase din bodin dase lorai ókkol solai zar, lorai ókkol soler ehón foijjonto. Incállah, sármeyo solibo buli añára acá gorí, Allar hañsé dase taralla dua gorí. Hás gorí dase zin commander ókkol, zin sáñti báiyain ókkol asé Arkanor moidanor mazé, hínolla dase Sheikh Burhan sábe beca beci cúkuriya ókkol adai gorér. Kiyólla hén hoilé dase hítara nizor biçi fuaindóre dase duniyar cúk cántiré no saiyaré dase Arkanor mazé giyé. giyé de cúde maa boinindor bodola loibolla buliyaré, fura 40 lak Rohingyar zatir hók loibolla buliyaré, añárar maa boinindore rep goijjíl de, añárar de asé dórmore forok goríyaré de asé decóttu niyalai diyé de hínor bodola loibolla, ar bar añárar Arkanore añárar átor mazé anibolla buliyaré ham gorér mujahidin báinte, faro dóile Allar hañsé bekkúne dua goríba. Te hás gorí de asé Arkanor mazé de asé ziín añárar musolman ókkol ehón hom manúic bocobac gorér de asé kessú kessú manúic. Hínore de asé ek farattún de asé. Te hás gorí de asé fottíkkán górottú de asé 3 din baade, 3 din baade fara diya foribó, Mog bagi ókkolottú elan gorí diyé hoódde héndilla fúna zar. Hás gorí de asé ziín Mongdur mazé bocobac gorér de, Busidongor mazé bocobac gorér de kessú añárar decótte Arkanor mozlum manúic ókkol asé. Hínore de asé Mog bagi ókkole, musolmanor ducmon ókkole elan gorí diyé de hondilla hén hoilé 3 din baade, 3 din baade de asé fottí ek górottún de asé fara diya foribó. Ar zodi fara dibolla zodi manúic no táke de óile, morotfuain no táke de óile, gór híyanottú de asé 20,000, 20,000 Mog bagire thiañ diya foribó, hén híyare hoiyé de dahá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor mazé ziín musolman maa boin asé, hín de asé hono hono ítara cántir mazé nái, hítara yó ocántit, tarallá Allar hañsé dua goríba. Ar ziíne de asé dhoilla boilla kafer ókkolor, Yahud Nasara ókkolor rastar mazé hítarar fádor mazé foriyaré de asé dalali ókkol gorér, tabbegi ókkol gorér, Allaye ítarare hedayet de fán dua goríba. Ar zodi manúic híbaroró zodi, manúic hítararoró zodi Allar hedayet no táke de óile híyan Allar bisar Allaye incállah goríbo. Te hín de asé nobir zomanat héndilla dalal ókkol, munafek ókkol accíl. Te zeén niki Hozorot Umar rodiyallahu taala anhure musolmanor sonna dóri de asé mari félaiye, cóhid gorí félaiye. Te héndilla añárar koumor bútore kessú manúic no táibo né, hámaka táibo, hínor bisar incállah Allaye goríbo. Ar zodi koumor muúntu aiyé de óile incállah koume yó goríbo. Te hás gorí de asé Arkanor mazé Mongdur doóne de uttore beca beci zong ókkol soler Arkanor mazé fottí ekkán din, yiántu de asé beca beci zong ókkol soille Arkanor mazé, mari mari ókkol soille. Arkanor mazé zong ókkol maramari soille de héçe, alhamdulillah, añárar mujahidin báindore de asé Allaye kamiyab goijjé. Ar uggúa de asé ARU hoiyé ar uggúa Rohingyar group party uiththé, toi híba de asé Arkanor mazé tura mura marer hoódde fúna zar, toi de asé ARSU Islami Mahaz tará yó beci hom marer hoódde fúna zar, kintu de asé koume yó tura mura bidi bidi dekíle dekít faro, toi onora zendilla fúinno, onora zendilla dekí, añí héndilla dekí, añí uggúa musolman así, toi híba musolman zodi sóiyi sóiyi ham gorér de óile, añárar hók íbar hotá yó hoón nan, toi de asé añí hísabe hoódde, aró zodi onora zodi ettefak de ettehad yar din, sair gua fañs gua zeto group ókkol asé añárar koumor bútore, híine zodi bekkúne ettefak ettehad yar zodi onora koumolla ham gorér de óile, tuáñrare honíkka miçá no faribó, incállah, summa incállah, tuáñrare de asé Allah pakor modot táibo, zendilla niki ehón ARSAr mujahidin ókkolore Allah pakor modot ókkol. Sámettú Allah pakor modot aró aibó incállah, ziín niki añárar koumor bútore mujahidin ókkol asé, híinor bútore zodi eklas foida ói zargói de óile, bekkúnor bútore zendilla niki mujahid ehón asé, híinor bútore zendilla óiye, héndilla zodi eklas foida ói zargói de óile, sóiyi ekkán biccác zodi dilor mazé táke de óile, incállah, Allah pakor modot fottí uggúa bairore aibó. Te hás gorí de asé añárar maa boinain ókkol ziín dhoilla bodhoilla decór mazé zaibolla buliyaré beca beci thiañ ókkol onorattún dóriyaré gereftar goríyar gunári lor, dhahait ókkole, dalal ókkole, ar de asé nizor maa boinaindor, juwan juwan maa boinaindor izzot loiyaré dhoilla bodhoilla zagar mazé kélar. Te hás gorí de asé Allar waste maa boinain ókkol dhoilla bodhoilla decór mazé ziín aibolla sór, no feille behétor óibo. Añí uggúa musolman hásiyote onorare hoóidde, onora zodi añárar bái mone no goillé yó, nizor koum, nizor zati hísabe hoóidde, Allar waste, ziín dec bidecór mazé aibolla maa boinain ókkol, báiyain ókkol, dec bidecór mazé aibolla, buçor laine, añçar laine aibolla sór, Allar waste faille, no faille behétor óibo. Añára musolman hásiyote añárattú ekkán hók asé, añára dhoilla bodhoilla ogaira maa boinaindor zulum ókkol dekí de híinolla de asé onorare Allar dórattú basi faribán, añárar hókore adai gorír. Añí no cúde ziín báiyainde hóbor hoóde asé dhoilla bodhoilla, hítara mesej diyaré, onorare dhoilla bodhoilla mesej diyaré buzáibolla sa, onorare kucíc goríyaré buzái dibolla sa, hás gorí de asé onora báiyain híinor hotá gín fúniyaré, ar de asé onora Allar uore biccác rakíyaré, añára musolman hásiyote e rasta ibá bái no ailé behétor óibo. Kiyólla hén hoilé maa boinain ziín beci beporda beháiyar mazé zargói, dinottí dine añárar maa boinaindor izzot dóngco ói zargói. Allar waste añçar laine, buçor laine zibá asé, híba bái zodi Malaysia, Thailand, Indonesia, onora no farot de óile behétor óibo. Toi hás gorí de asé ziín Arkanor huk saide, Myawaddy, Irrawaddy, tarfore de asé Mepsop elaka asé, híinor mazé de asé militarir torfottún, militarir pokkottún de asé ziín Mog bagi asé, ziín Mog bagi asé, híinor beca beci zobordos hámela ókkol soladde dahá zar, híinor mazé de asé en boro boro tuf ókkolor dór drone hámela mala gorí aré cót cót Mog bagi ókkolore hámela gorí gorí maredde dahá zar militari ókkole. Toi hás gorí de asé lombor 1, añí koumor bútore ducmon dóri dibo óile militari. Añárar koumoré military ze zulum goijjé hín añára sukór, nize ba hín añára sukór dekí añára gura accílam. Te Allah pake añára fottí ekzonoré de asé ziín añárar baf maré, añárar bái boinndoré, añárar zatiré de asé zulum goijjé de hínor bodola loi faribálla Allah añára bekkúnore toufik douk. Gairot ola morot fuainde de asé, Arkanor Rohingyar hero ókkole de asé, decór mazé zaiyaré de asé, ziín maa boinndor bodola loibálla de asé, lorer de asé, hínolla de asé, Allar hañsé bekkúne dua goríba. Ek lombor de asé dua. Toh honó hálotor mazé tuñí dua goró dóile aib done, Allah incállah, summa incállah, hámaka kobul goríbo, aib donor duara Allah beca beci kobul goré. Te hás gorí de asé ziín dhoilla bodhoilla partir báiyain asó, cómoi táite cómoire kodor goró, thaim táite thaimore kodor goró. Onora thaim hínore hárai di felo, lastottún de asé afsus goríba, lastottún de asé onora Allar dórattún ó basi no faribá. Thaim táite cómoi táite de asé ettefak ói zagói, fottí ekzon. Fura duniyar mazé zedún añárar mozlum koum asé, híine de asé onorare support goríbo. Mor bútore dhoilla bodhoilla ziín Mog bagi militaryr mazé tabbe goródde asó, nizor mujahid gurupore modot no goríyaré, support no goríyaré, oinno partyre support goródde asó, híinoré ekkán hotá hoiyúm. Tuáñra zodi zani fúni baade zodi musolmanor bipokké zodi tuáñra zodi lorai goródde óile, musolmanore zodi duk dibálla zodi soódde óile, honó hálotor mazé Allar dórattún basi no faribá. Tuáñra toh fottí ekzone kolimaré foijjó, kolimaré foijjó de sábore añárattún onorare zanai dibar hók, zanai dibar daitto. Allar waste tuáñra zodi tabbe goródde óile, honó hálotor mazé Allar dórattún basi no faribá. Munafeki no goijjó, faródde óile ziín mujahidin ókkol asé, híin de asé, dhoilla bodhoilla decóttun de asé, hijrot goijjé, tarare nosrot goríyaré de asé, onora ki goríba, bol diba buli añára acá gorí. Ar de asé tabbe gorí ziín goródde asó, híinoré Allah hedayot douk. Ar hoté dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.